abasho kubona ko telefone ariko basore ka tugende mu twinjira mu mugwi witwa Madrid izina rya Kylian Mbappé rote ryamaze ko n'imirezo hamwe n'uwitwa Raul Ses awana cyageza mu kino gihe ngo abana bakisha kuri babiri bashobora kuba bagaragara ko bashobora kuneka kurukino kuno munsi ko biri kose ubona Houston wizigaruka rya Kylian Mbappé rote na Raul Ses nyuma ko twavuze ko izina rya Jude Bellingham ko amara wanashaka hafi ameza ashaka kuri abiri atakora inkuru vangu nziza cyane kuri equipe yitwa Real Madrid mu gihe aza kubagaragara kurukino kuno munsi kuri equipe yitwa Real Sociedad inkuru ya Mbappé baza ko ari inkuru nziza hari goal machine wabo novuga ati ni inkuru itegeza kuba ari nziza cyane kuri Real Madrid kuko igitsindo kiragarutse kuko umumenyereza umwe yavuze ati ngo ufise Mbappé ubuzi neza ko ufise igitsindo rero kumva ko igitsindo kigarutse mu mugwi wawe mu gihe wari ko bagira amakenga n'ubwoba ariko kidashobora kuba gihari ariko wumvise ko igitsindo cyagaruze bitegeza kunezera cyane novuga ati ni inkuru nziza cyane kumva ko umugwi nka Real Madrid bagiye kubagarukana Mbappé mbere y'umugwi wa Real Sociedad burya n'umwe mu migwi ukunze kugura ino migwi igera kuri ibiri Real Sociedad n'umugwi ukunze kugura ino migwi FC Barcelona na Real Madrid tutibagiye cyane tugarutse nko mu mwaka uheze benshi baravyibuka muri Copa del Rey Real Madrid yakuye muri Real Sociedad bigoranye cyane bigoye gose habuze akantu gato kugira ngo na Real Sociedad ishobore gukura muri Real Madrid nubwo byagiye kurangira Real Madrid berekanye ubushobozi bwabo biza kurangira banganyije baza kuja mu penalty Real Madrid babona gukuramo no mu Real Sociedad nayo ubundi Real Sociedad no mu gukomeye cyane rero kumva nka Real Madrid ko agarukanye Mbappé wamukinya gutsindira ibitsindo byinshi cyane bishoboka muri okazo zitanu ashaka afise ubushobozi bwo gutsindira ibitsindo bigera kuri bitatu imbere Real Sociedad ni inkuru nziza cyane ku mugwi wa Real Madrid inkuru nziza bona Robert ariya nubwo ati ni kintu kiza kuri equipe ya Madrid ugakara umukinyi nka Kylian Mbappé lote ariko telefone ari gato ubita Leverier byagize imana ati mwaraye neza gabatama amateka mudukire kwa Barca ndi Leverier gitaza ni mwabikora neza ndabagurira gafi yitwa gute Leverier batugurira gafi no munsi bari mwabikora neza arabagurira gafi mubikoze nabi naho natubwire rero ngene Messi nibatubwire natubwire vyagenze gute muri Barcelona uratugura cyane tugurira natubwire yes nuko nakuno tuguri equipe ya Real Madrid ko mukinyi bitanga Kylian Mbappé rote umwe mu bakinyi bigaragara ko ntasanzwe buri wese aramutsika umukinyi arumaka w'inkino amaze kubagaragaza ko umukinyi dasanzwe mu buryo bwo kuza gufasha mu gutsinda ibyo bitsindo ko niwe top scorer wa equipe so far umwana wa Burayi mu bakinyi bambere zo gutsinda ibitsindo byinshi cyane ariko muzana imbere y'urukino nka Rwa La Sociedad uri equipe ya uri muri course y'igikombe wifuza twara La Liga kuko muri objectif equipe isigaranye harimo La Liga na UEFA Champions League rego uhita ubura umukinyi bigaragara ko afite ibice 60% by'intsinzi yawe akagira ikibazo cy'imvune kiba bidasanzwe reko mugarukana muri effectif birasa ko ifasha club kuba boost kugira abakinyi bagiye batandukanye no mukinyi kuza kongera kuza kwitanga muri equipe ya Madrid mbona rero Kylian Mbappé rotse bwa mbere n'umukino we agize cy'imvune bya bikomekera ko n'umukinyi yifuza kuba nawe yogiyo pichichi no mwaka tuvugana kana akabikora ubugira kabiri kurikiranya akaronyo Suriendoro ku mugano wa Burayi nawe abashaka kwa chivinga bidasanzwe mu mupira maguru cyongewe ko kuri Kylian Mbappé rotse n'umukinyi bigaragara ko nawe mu byukuri ariko arakoreshwa cyane hari cyo karafasha equipe ya Madrid na cyane muri Liga nubwo mbona muri UEFA Champions League arabitsinda ariko asanga club nayo igiye kuba igira ikibazo cyo kuza kubitsinda ngo na Coprito ibintu nk'iyo nsinzi mbona rero amapare kumugarukana muri equipe muri effective ni ikintu mu byukuri wo kwinjoying kano kanezererwa cyane ko n'umukinyi mu bigaragara ko afatira ni equipe ya Madrid cyane muri Liga cyane ni kandi muri Real Madrid nyene amakuru karavugwa ngo nuko witwa Fede Valverde nkuko tubikesha kinyamakuru Marca cemeza ko novuga ngo ku rukino bahura na equipe ya Sociedad izajya Fede Valverde shaka kuba riza gutanga ku gatebe k'abasubirira abandi abo bavuga ko hagati ubwiye shaka kukinisha Miliye cyangwa Mediane gizwe na Alvaro nako na Artagire Chouameni hamwe n'itwa Edouard Kamavinga kino kintu Alvaro Robero nkuko tubikesha kinyamakuru Marca cegereye equipe yitwa Real Madrid izajya Fede Valverde vy'ukuri nizajya gutangura hanze bano equipe yitwa Real Sociedad natuzi ko kunda kufisa amayemano uvuga ngo akomakomeye karorero umwana wa kira wa Real Madrid yitwa Kubo Tek Fuso yes abahurize bari hari n'abandi batandukanye ugutanguza bano bakinyi ariko kandi ariko badutelefona batwihanganire kabisa neza ko tuzakuba kandi kanya mu mwanya uri imbere kanya kabo karaboneka mu kanya mutwihanganire tuba tumare base no makuru ya Real Madrid n'ayandi karaboneka ariko tubashimire cyane iyo usabye umuntu akavuga ati dutanga akanya bakaza bari sawa cyane babisaba ko abantu ariko batabatirore se ko bavuga barundi
rero ngo uno munsi kuri Sociedad bwana Houston nuko iryo zina rya Fede Valverde ishobora kuba ridatangura abakinnyi 11 batakukira kuno munsi ubwo Alvaro Beo akatanguza kuba atanguza azafasha ingingo nziza yobaye bikoreye iki n'urugero rwo bari ruto canke ko agomba kururira abakinnyi umumwe ku wundi. Nibaza yuko kudatanguza Federico Valverde sinzi ngira je ni tactique zo mumenyeza nshasha zigageje kuza kugaruka kubera yuko nimba ari kumuruhurira yego nivyo bashobora kuba bimirije urukino rwa barrage rwa UEFA Champions League bahura na Benfica ariko cyo gihe cyo kuruhurira Federico Valverde imbere ya Real Sociedad n'ukuntu tuyizi Real Sociedad mu mateka yayo numwe mu migukunze gura umugore Real Madrid kandi Real Madrid muri course mwifuza kino gikombe cha La Liga uramutse FC Barcelona imbere yanyu basumba inota rigira kuri rimwe bivuze gutereye gutakaza amanota gusa nubwo yo babiri ubushobora kuhunganya mugatana inota rimwe kuri indi gutakaza amanota agera kuri abiri FC Barcelona igatsinda baza kuba gusumbija amanota agera kuri 4 eske wewe uredi kumva ko utakaza amanota agera kuri 4 kubgukururira abakinyi canke no gukoresha umukinyi kuko bavuga ati mu kirundi ciza ati vomera zose kuko ubutazi izokwera kare uno munsi ushobora kuvuga ati kambika abakinyi kugira ngo nitegure UEFA Champions League ugatakaza ya La Liga ukongera ugatakaza na ya Champions League ugasanga utashe ane blanche wibuke neza neza wewe Alvaro Arbeloa baguhe garanti yuko nivyakunda ugatwara igikombe na kimwe mu bikombe kurahatanira byose barakugumizaho eske ugomba kuhaguma cyangwa ugomba kugenda ariko uranyumva rero mu Giswahili niba bakunda kuvuga nandi majambo avuga ngo mushika tuwiri ngo vyote ngo mponyoka ariko uranyumva gufata amarira abiri yanani imfyisi uno musi ugomba kugwana ubushobozi wowe ufise nka Real Madrid nijye urafise ubushobozi bwo gutwara ico gikombe ariko ibintu byo kuvuga ati ngo ngomba mbika abakinyi kuko uno munsi Real Madrid afise abakinyi 11 batangwa mu kibuga beza abasubirizi niba abantu usanga nta rugero gwiza cyane bafise bashobora gutanga nk'igice nk'icya kabiri c'ivya batangwe mu kibuga bariko baratanga uno munsi wicaye Federico Valverde imbere y'abasola imbere y'abaureze bar imbere y'abamarina imbere hari umukinya ca ku ruhande wa Real Sociedad nabonye ari gishirira imbere y'abatek fuso kubo witeze kuza gukinisha ndi indaza kugufasha je nibaza rero hari bimwe bishobora kuba nkuko no musi nk'akarorero amwe mice ka Federico Valverde hanze ku gatebe bikarangira ukina rutsinzwe amakosa aba hejuru yiwe iba ya mutako ijambe na mbere fact bazana abafana ati kweki wicetse Federico Valverde ku gatebe je nibaza rero surukino go gufata minenego Real Sociedad sumugo gufata minenego kuko ushobora no kubona kwija abakinyi bose ukabatanguza mu kibuga bakagutsinda kuko ubushoze Real Sociedad barabufise je nibaza ko Real Madrid atari cyo gihe cyo kuruhurira abakinyi nico gihe cyo gukoresha umukinyi hari kugira ngo utahukane insinzi kuko bigusaba gukora back to back utsinda urukino kurundi apana vya bintu ngo urunina rutakaza ngo nkazo nkitaho rujya rundi rukurikira ngo nivyo bikenewe cyane kuko no muso keneye gikombe kimwe muri bibiri usigayemo rero nturagira icizere ko byose ushobora kubitwara kandi nturagira icizere ko ushobora gutwara na kimwe rero bigusaba yuko utofata minenego rukino na rumwe bigusaba gukoresha abakinyi bose ubufise beza mu gihe bahari batari mu mvune kugira ngo bigukundire udatakaza rukino na rumwe bigomba binakunda twari ico gikombe je kurande gonje bwana Ridike kuri umukinyi bita Federico Valverde mu byukuri biragaragara ko amaze gukora ikintu kwita inkino nyinshi no makawinkino afise uburuhe kandi umukinyi bwiza kuba yo guruhurirwa ko kubera iki brother tugiyogira mu gihe buri club iba irikira viza igikombe kwezi kwa gatatu kwezi kwa kane turi kuri June irenga 20 na kanga nukuvuga ngo umugwi ukora viza igikombe sivyo police umukinyi akina inkino nyinshi police aruha kandi mu byukuri Madrid ifite abakinyi babasha kuza gukina ku nimero 2 ya Valverde karakina barafite abakinyi benshi ku nimero 8 ashaka kwakina mbwi kibazo ni kihe mbiga ko Jude Bellingham nadahari mu byukuri uruhuye umukinyi bita Federico Valverde mu buryo bumeze gute mbega mu byukuri cyari gihe nyaco gukurura Federico Valverde imbere kipe ya Real Sociedad nanye cyo kibazo nagiye kwa niyumvira ega byari kumvikana mu gihe Jude Bellingham yari ahari ukarura no mukinyi bita Federico Valverde byari byumvikana cyane ariko koko Dani Ceballos reka arahari wa Ceballos nawe tuvugana nameze gute cyane nama nibaza yego no mukinyi bita Dani Ceballos iryo zina rirahari ariko mu byukuri muri performance rirahari nimwe bya Barcelona namvuga ngo Barcelona ifite jiri kunde kwari jiri kunde ariko mu buryo bwa performance siwe jiri kunde tuzi mbega amazina niyabere kino kwita ikimenyetso nyakuri kigaragaza ko mukitani akiri muri form
cyangwa ibigaragara mu kigo biza bikaturika ishusho nziza y'umukinyi rero nashaka kuvuga iki bona Redike ego kururira umukinyi ni ikintu cyiza cyane kubera ko umukinyi nawe yifuza ko yorurwa ko iminota amaze gukina ni myinshi cyane ariko rambega mu by'ukuri ekipi kuri objectif imeze gute turi kuri kurse ya La Liga ni ekipi ikanye nuko ati ibikombe bigera kuri 2 gusa Champions League na ekipi ni ekipi twa neza cyane barabana kujisha mu by'ukuri ugiye kora kuri ekipi ya Madrid nta muntu yovuga ngo ibura rya Federico Valverde niryo riza gutuma ekipi itakaza oya ahubwo no kura mu by'ukuri mu gihe we Alvaro Arbeloa wotakaza wosigura ko muruhuye kugira ngo bitange iki nta kintu kimufise nta kintu kimafise yovuga waruhuriye naka hari kintu muramvuga rimwe na rimwe muri football eko kururira umukinyi n'ikintu cyiza cyane bona Redike ariko tukaturabe mu by'ukuri umururiye mu buryo bumeze gute umururiye mu gihe kimeze gute uri mu gihe cyo kwirika ku gikombe cya La Liga kandi mu bintu bagutumira cyo kirimwo bamutumye ibikombe bishika kuri 2 sivyo La Liga umbwira Champions gutwaye mu kimwe uraguma muri icyo gihe maze kuraba ino equipe ya Madrid mu by'ukuri uri Arbeloa wakoze ikosa kuri match ya Albacete ururira abakinyi equipe iragutsinda baraza baravuga ngo n'urukino rwa mbere harazi icyo imvururu no kwidogego kumugabo bita Arbeloa ko ibyo uri kwakira muri equipe ya Madrid atari byiza cyane mbega kumuruhuri no musukataka ugatakaza uza gusigura iki uza gusigura ko ruhuye Valverde kugira ngo kuyihe nsigo cyo kuyihe objectif bigoye bisiga ba ubwenge jemba amapare mu by'ukuri tugiye kuraba mu buryo buri footballistique kuraba uburyo equipe pressure iriko n'ivyikirashaka no mwaka w'inkino urena ko yamururiye bidakenewe ariko kurundi ruhande kurambeka Federico Valverde amaze gukina inkino zingana gute ni inkino nyinshi nabwiza kuruhurirwa ko n'umuntu ushaka kumukirisha no munsi no mu ruhuriro ugasanga agize ko cyimvuna avunitse igihe kirekire umbuzi igihe kirekire ugasanga wanashaka mu ruhuriye n'umunsi uratsinzwe mu ugasanga inkino ziri imbere ugiye kuzutsinda kubera ko Fede Valverde yabaye mwiza mu nkino zikurikira ivyo n'ibintu byo kuraba kumunyereza karambega mu by'ukuri ni keke ncanya cyo gukora kugira ngo sinime Valverde no munsi ngira ngo nze gutaka cyangwa sinime Valverde igihe kirekire bivanye n'ibikazo cy'imvune gira mu kubera uburuhe ko tabitse ku buruhe busha kuza ukabera ikibazo mu kinye kazabwira ikazo cy'imvune mbona ari amapare biraza kuba bisona kuri no munsi mbega Valverde mu by'ukuri yaruhuriwe bikenewe cyangwa yaruhuriwe bidakenewe mbega decision yafashe n'umugabo bita Arbeloa mu by'ukuri yari nziza cyangwa yari mbi muga amapare cyangwa no novuga ko ari nziza ku ruhande rumwe kubera ko umukinnyi ararusha mu by'ukuri ko nta mukinnyi adasiba mu kibuga nababwiriza ko yoruhurirwa ariko kuri ruhande kuri objectif ya club byo kwidifuza navyo mbona ko akoze ikosa ariko biretse ko biba decide mu rukino mbega mu by'ukuri na abusize mu kintu Federico Valverde zo kubona mu rukino canke yafashije no kwita ingingo y'ukuri kuko ngo match niza kuza gutanga cyo kutiga isobanuro chini yuno mugo bita Alvaro Arbeloa bwana Houston kuri no match ya Real Sociedad mu gihe byoza kuba bishika Fede Valverde ntamutanguze mu kibuga bagatanguza witwa Urechwameni rweka amavinga nitwa Ardagire hanyuma kabaga kwenzina rya Kiyamba Perote tuvuge ko no munsi kuri Real Sociedad ni rukino twanavuze ko mugabo rutanuka ibyo twavuze ko ku munsi wejo yego icyo twavuga ko Kiyamba Perote ashaka kuboneka na Rodrigo ariko umusije kugaruka tuvuga yuko dushaka kubatona izina rya Kiyamba Perote kuboneka narabona sanje kugaragara uno munsi twisunze ibintu byose ko biraba abakinya garagara ashaka kuba banaboneka kuno munsi n'abataboneka ino match ya Real Madrid na equipe yitwa Real Sociedad y'umugoroba uno munsi saa 4 z'ijoro tuyitege kwiki hari kwibwana ngo Santiago Bernabeu novuga ati ino match ya Atletico ya Real Madrid ndetse no mugwa wa Real Sociedad nurukino je numva ko amahirwe n'ubundi aracatwengera umugwa Real Madrid kuko baza kuba bari muhira bagakanye Kylian Mbappé Roti Raúl Asensio yagarutse hajya nubwo bigoye cyane kumva yuko bashobora gutangura mu rukino ariko byose birashika ashobora gutangura canke ntibatangure ko yako niho bakiva mu mvune nibaza yuko nurukino je n'ubundi nkiha amahirwe umugwa Real Madrid kubwo tukaraba no mateko za gusanga Real Madrid bari hejuru cyane gusumba no mugwa Real Sociedad bonkini jana na zitanu Real Madrid bamaze gutsinda bamaze kunganya inshuro 45 mu gihe Real Sociedad yo imaze gutsinda umugwa Real Madrid inshuro zigira kuri 38 Real Sociedad numwe mu migwi ukunze kuba ugora cyane umugwi wa Real Madrid nivyo ugatse ukaza kuraba no urukino rw'ibanze kuko no munsi baza kuba kwakina retour yo muri La Liga urukino rw'ibanze Real Madrid yatsinze ibitsindo bigera kuri 2 kuri kimwe bya Real Sociedad ariko ugatse ukaraba ivyo bitsindo kuno byagiye kuba binaboneka urabona ko n'urukino rwagoye mu Real Madrid n'urukino rwagiye kugura mu Real Madrid
urukino rw'ibanze ni urukino uza gusanga igitsindo ca mbere kugira kiboneke ni Real Madrid yakironse ku munota wa 12 baza kuronka igitsindo ca kabiri ku munota 44 ariko bagarutse mu gice ca kabiri Real Sociedad babonamo igitsindo ku munota 56 aho urugetse ukaraba ku ipoto zagerageje guterwa n'umugore Sociedad harimo ipoto zatewe ku munota 50 batewe n'uno Pablo Mali. Real Madrid nabo bakinka bakina n'amaperoti Dani Carvajal nabo nyene barageje gutera amapoto urabona ko rukino mu mpande zose zigera kuri zibiri bagejeje gusatirana ariko muri urwo rukino nyene ni Real Sociedad wasumbije possession umugore wa Madrid ibice 64 kuri Real Madrid 36 urumva amahirwe niyo yatwenge umugore wa Madrid je navuga ati rero uwo mugwi numugwi maze gutweka ko ufite ubushobozi bwo gutsinda Real Madrid na FC Barcelona ino migwi noneho baramaze no kuba banabitwereka mu kubikora aha nyene hafi sinje kure cyane mu mateka ya kure aha nyene mu myaka 2 canke 3 ya hafi numugwi maze gutweka ko ufite ubushobozi bwo kunaniza ino migwi kumakomeye yo muri La Liga je kubwanje rero novuga ati n'urukino bisabwa ko Real Madrid bategeza kuza kurukina bari serie barufate nka nkama kubera yuko n'umugwi bagiye guhura nawo ubazi ufite ubushobozi bwo kubatsinda bahiro bashije bagarukanye amaperoti mu Real Madrid Raul Asensio yagarutse kandi baza ko bari ni muhiri Santiago Bernabeu ivyo ni bimwe mu bintu bivuga Real Madrid vyerekana ko Real Madrid bafite amahirwe menshi cyane yo gushobora gutahukana intsinzi imbere no mugwi wa Real Sociedad ariko n'urukino je kubwanje mbona ko ruza kubagora kandi cyane gose